بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عقيدة لا تمشي سنة بتجاه. يوجد توجد قشتجنزي أهل السنة والجماعة الله تعالى يظهر يصفت على بشر خشتري أبو تحريف تعطيل تكييف تمثيل فما راح يا بشمة شدا سداود يا بشر خشتما أو احتاجم خد الزريشة أمي لا يقود يا بشر زريشة أمي أو يا بشمة أو زريش ما أبتري دانجي أو احتاجم صفتي يزم خفاشة مثل خفاشة هري يأقم لا ستوزي فت أهل السنة والجماعة. أبغي نرزا أهل السنة والجماعة الله حميد صاحب تيفاو إلحاد جاز مشتا صوصة شارع أهل سقرت في جنو داود صامت ست يا الله تعالى من صفات حديث صهر زي قولن شوف ما غادة ست بوشتما رجل أطري غزجري أبو خد زريشة أميرا أبو تحصن زريشة أميرا أبو تبغدن زريشة أميرا إتانا الله تعالى غاق وعدك وهر يزهر فجر جيا فجر أبهم زرج أمد درجتني بيا حتى وشتا تحب اسمه واحتلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون جي آيات جاءت خوابهم أرض بغت في غبارة عجب دوشته الله تعالى يزن صفتي أهم يتصز بشجاعة في وفاو نفي مرة إثبات مرة زغوص يزار أبسكيت تزر لجاو سادة جادة جا لا إله إلا الله ساعة تجد بغت في نفي وإثبات تشتري نفي تجر أتريسات جنرا إثبات رجع تترجات يو ترجات جنرا زم يأم دريم يأش جنرا أراشي أهل السنة والجماعة وهم قاحا وخوغم صوت شا سبس حتى جبما أرى غوكزا خوري الصراط المستقيم أرى غوكزا خوري أرض نغتني بسال أرض قريك جنوي مس مسال هو خام جاي مس نغتن كل زرشتنو قد جيوراش أبي غساجوي مسلمان هاري زرشتنو أو هم حتى تاود زرشتنر الله هم يتلاتات هم تيوفاو يا يصفات هم تيوفاو أبق قيم زاغ غار يأغم جبن صنغ زكاة شغار يأغم بغدت أبهودشت مجبن متى غبغازنا أو نغساو يرقاو داخ وفوش أخر يأ بغدت جبن قرآن لا ولا قبص غزرقوا قرآن سوم يجسنا الله حميد صهم يا يصفت حمد يفاو تنديجي يا الله حمودك أتجار شري تخد الدول يقول غير حمد يفاو نغساو يا الله حمودشت مجري نغوز قول جي فغفاش عرف فاش مجري مثال غوكزاكو يا زرع غوكزاكو حركة زي دولة درجة غوكزاكو الصراط المستقيم كلا الصراط المستقيم غوكزاكو را قرآن دندي ذكرت الفاتحة خت ما فهم توليد لغير دابة أبدا تيغوب الله حمد لله نعوذ بدأ يغشوك وقرآن الأنعام سورة مغشوك ميس مسيغو قرا زاكور يا بفريق وشيري ميس مسيغو قرا زاكور يا بفريق وشيري الأنعام سورة شرط خجرش آيات أعوذ جاء أبو زاكور فتتر اسمها تيت بجرينا غزبري قرآن مشوكو پیغمبرها تيت أو بزاف فجر تيت صديق شوا شهداء شهيد هتيت سكوف هتيت نساء هتيت شهوك أبجا لحم ويغاقوش خرا ويزاقو أم غوغم تيت يعني ويزاقو وقانا أمزيج ويبلما أبسبقت ويزاقو وقانا وشتبيه زري وخوراغ مسلمان أبغدمتو أو وزتيتم تيتش أو دب سوام اسمها بصوري أبي عمبار هاري أتخوف هاري أتخوف فرج هاري جو أنا شيء مشتو مجزي جورا أنا غوغ هير صلاة هير زم الله حم يغوغ زم مسلمان هم يغوغ هيري غوغ دوا زم الله حم يغوغ زم مسلمان هم يغوغ أودها مش حاسب جبرة مش حاسب جمار توري زجا الله حمي غوغر الله حمي يزم شيشا وميس ويغساو مراغ غزاك وريري أرى الله حمي غوغ زجا من هم يغوغ ست زجير روك وريا غوغزاك مع الله حمي غري غساو غوغ مي روك وري مسمن هم يغوغ جيوج Аращи, дэтхэнэра зи гъуэгур, Алыхьыра хьэмэрэ муслъымэнхьэра щӏыжиӏэн щыӏэкъым, тӏури зыщ абы къикӏыр. Иджы дыхуожьэ аятхэм, Къурӏэным къыхихыурэ къехь. Алыхьым хуэфащэ сыфэтхэм теухуауэ. Япэ дыдэу къихьыр Къурӏэным и ӏыхьэ щанэу ялъытэ сурэра. Сыт хуэдэра? Аль-Ихлас, Къул хуа Аллаху ахад. Мис а сурэм къыщокӏуэ а нафри исбатри зэуэ. Зэм Алыхьыр модэу щытщи, акӏэ мэкӏуатэри мыпхуэдэуи щыткъым, жери къыщокӏуэ. Ихлас щхьэ фӏащауэ пӏэрэ а сурэм? Лӏо ихлас жиӏэм къикӏыр? Гъэкъэбзэн жиӏэурэ, къабзэу щытын. Ауэдэу щхьэ фӏаща жыпӏэу щытмэ, щӏэныгъэлӏхэм жаӏэр абы къеджэр ширкым Алыхьым гъусэ хуэщӏыным къыхэгъэкъэбзыкӏа мэхъу аращ, жаӏэр щӏэныгъэлӏхэм. Алыхьым гъусэ хуэщӏыным теухуауэ цӏыхур къабзэ мэхъу. Пэжыжьэ мэхъу. Ар зы еплъыкӏэ щӏыфӏащам теухуауэ. Нэгъуэщӏ жызыӏаи щыӏэ, Ихлас щӏыфӏащар Алыхьым и сыфэтхэм фӏэкӏа нэгъуэщӏым тепсэлъыхьтэкъыми аращ жаӏэ щӏыфӏащар. Къабзэу абы топсэлъыхь, нэгъуэщӏ къыхэмыхьэу. Итӏанэ Къурӏэным и сурэхэр, цӏэ фӏащахэр е цӏэ иӏэхэр зэрыфӏащэр дауэдэ е зэрыфӏащар? И щхьэусыгъуэр сыт? Щхьэусыгъуищым тещӏыхьауэ фӏащ сурэхэми. Зыр сурэм и кӏуэцӏкӏэ зы псалъэ гуэр къыщокӏуэ, нэгъуэщӏ сурэхэм къыщымыкӏуэу. Абы щхьэкӏэ фӏащ къащтэри цӏэ. Сурэм и кӏуэцӏкӏэ зы псалъэ гуэр къыщокӏуэ, нэгъуэщӏ щӏыпӏэ дей къыщымыкӏуэ. Псалъэм папщӏэ Аль-Кэусэр жыхуиӏэр. Ауэ зыхэхуэр а сурэ пщӏэрэ Мис абыкӏэ фӏаща. Ар зы щхьэусыгъуэ. Е сурэм и кӏуэцӏкӏэ зы хъыбар гуэр зэпкърех. Нэхъ зэпкърех, нэгъуэщӏыпӏэ дей щызэпкъримыхыу хуэдэу. Етӏуанэ. Етӏуанэ щхьэусыгъуэр е нэхъыбэу хъыбар гуэр зэрызэпкърихым щхьэкӏэ а хъыбарым теухуауэ фӏащ. Цӏэ. Псалъэм папщӏэ, Аль-Бакъара сурэ, аращ фӏащар. А жэмым ехьэлӏа хъыбарыр нэхъ зэпкърызыхыр абдейрат. Ещанэ. Сурэм мыхьэнэ хэтым ехьэлӏауэ. Абы къыхахри фӏащ. Мис мы Аль-Ихласри ауэдэ зэрыфӏащар. Ихлас псалъэ хэткъым дэ абы. Ара? Къул ху Аллаху ахьэдым хэт ихлас псалъэ. Хэткъым, ауэ итӏани фӏаща, щӏыфӏащар и мыхьэнэмкӏэ фӏащауэра, къикӏымкӏэ фӏащауэра. Итӏанэ, Къурӏэным и ӏыхьэ щанэу щхьэ щыт, Къул ху Аллаху ахьэд. Дэнэ ар къыздитхар? Хьэдисра, хьэдисым къыщымыкӏуатэмэ, дэ зыри тхужыӏэнутэкъым. Хьэдисым къыщокӏуэ. Абу Саид аль-Худри къеӏуэтэж, Алыхь арэзы зыхуэхъуну. Зы лӏы гуэрым зэхихат нэгъуэщӏ къеджэу, Къул ху Аллаху ахьэд, къытригъэзэжу. Арати, бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам дей къакӏуэри къыжриӏэжа. А зы сурэр апхуэдизрэ жыпӏэжын хуей жиӏэу. Мыхьэнэ иримыту, а зыр апхуэдизрэ къытебгъэзэжын хуей жиӏэу. Къыщыжриӏэжым бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам сыт жиӏа? Мы си псэр зыӏэщӏэлъымкӏэ соӏуэ, жиӏа. Мы си псэр зыӏэщӏэлъымкӏэ соӏуэ. Ар Къурӏэным и ӏыхьэ щанэ мыхъумэ, жиӏащ. Къурӏэным и ӏыхьэ щанэ мыхъу. Мис а хьэдисыр щыӏэ. Хьэдисыр Аль-Бухари тхылъым. Ибн Аль-Къайим сыт жиӏэр а щӏэныгъэлӏышхуэ? Ибн Къайим Къул ху Аллах сурэр Къурӏэным и ӏыхьэ щанэу зэрыщытым теухуауэ тэуатыр, мутауатыр жыхуиӏэм хуэдиз хьэдис щыӏэщ. Зэхэфха псалъэр? Ауэ къикӏыр мутауатыр. Куэд ӏейм къаӏуэтэжа шэч лъэпкъ къызытепхьэжын щымыӏэу. Итӏанэ щӏэныгъэлӏхэр егупсысри, сыту пӏэрэ ар Къурӏэным и ӏыхьэ щанэу щӏыщытыр жари, хуагъэфащэу жаӏа зыгуэр. Ибн Сурайдж жери Шафиӏи мэзхьэбым зы щӏэныгъэлӏышхуэ яӏэ. Ибн Сурайдж. Абы сыт жиӏэр? Къурӏэныр езыр зэрызэхэлъыр къапщтэмэ, ӏыхьищу зэхэлъщ. Щыуэ зэхэлъщ, мис мыуэдурэ. Дауэду? Зыр езы Алыхьым топсэлъыхь, ар гъэзэкъуэн зэрыхуейм. Зы ӏыхьэ. Зым хъыбар. Хъыбархэр къеӏуэтэж, япэм щыӏа цӏыхухэм я хъыбар, бегъымбархэм я хъыбар, абы дерс хахын папщӏэ, егупсысын папщӏэ цӏыху. Ещанэр дин унафэхэр зэпкърех. Мис мыр фщӏэн хуей, мыр фщӏэ хъуну, мыр хьэлэлщ, мыр хьэрэмщ жиӏэу. Къул хуаллаху ахьэд сурэр, Ихлас сурэр къапщтэу щытмэ, мис а япэрей ӏыхьэр къызэщӏикъуауэ пхужыӏэну. Псори къызэщӏиубыдауэ пхужыӏэну. Аль-Ихлас сурэр къапщтэмэ, япэрей ӏыхьэр къызэщӏиубыдауэ пхужыӏэну псори икӏи. Мис ара Къурӏэным и ӏыхьэ щанэу щӏабж, ари апхуэдэу хуагъэфащэу жаӏэр. Езы сурэр зэпкърытхыу щытмэ, сыт къызэрыщӏидзэр? Къул, жиӏэ, уэ къикӏыр. Жыӏэ. Хэт зыщӏригъэӏэнур? Хэт зэпсалъэр? Бегъымбар саллаллаху Мухьэммэдым къепсалъэрэ. Мис мыбы къыхах щӏэныгъэлӏхэм Къурӏэныр Аллахь Таалэм зэрипсалъэм и нэщэнэщ а къул псалъэр. Къурӏэныр Аллахь Таалэм зэрипсалъэм и нэщэнэщ. Зыгуэрым къыжриӏэурэ жригъэӏэжу зэрыщытыр къыхощыр. Акӏэ Аллаху Ахьэд, абы къикӏыр фощӏыр, Аллаху Самад жиӏэмэ-щэ. Самадым сыт къикӏыр? Псори къыхуейуэ езы зыри хуэмейуэ. Данэ-щэ? Мис абы теухуауэ тӏэкӏу зэпкърыхауэ жыӏэн хуей. Ас-Самад псалъэм теухуауэ щӏэныгъэлӏхэр зэтехуэкъым абы къикӏыр. Япэрей еплъыкӏэ Ас-Самадым жаӏэ къикӏыр Алыхьыр Самад жиӏэмэ, Ас-Самад псалъэм кӏуэцӏ ку зимыӏэ жиӏэурэ. Мис апхуэдэу къокӏ ар Ибн Масуд, Ибн Аббас, ахэм нэгъуэщӏхэми жаӏауэ мис апхуэдэу къаӏуэтэж. Яни мыдрей къигъэщӏахэм хуэмыдэу, къигъэщӏахэм мэлэӏичхэр къищынэмыщӏа псоми кӏуэцӏ яӏэ, гуэр ихьу къикӏыжу. Псалъэм папщӏэ машх, йофэ, сабий и кӏуэцӏым йохь, къокӏыж. Мис апхуэдэ. Ар Алыхьым къезэгъкъым, Алыхьым дежкӏэ ныкъусаныгъэ. Мис абы къыхэкӏыу Самад псалъэм мышхэ емыфэ, арар абы къикӏыр жызыӏа щыӏэ щӏэныгъэлӏ. Языныкъуэхэм Самад псалъэм къикӏыр адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэ псалъэм зэпкърихыжащ жаӏэ. Лӏо адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэр Самадым. Езым зыри къилъхуа, езыри зыми къилъхуакъым жиӏэ. Ара абы къикӏыр. Самад жиӏэмэ, мис ара абы къикӏыр жаӏэ. Псори къыздеубыд а Самад псалъэм. Кӏуэцӏ иӏэкъым жиӏэ. Кӏуэцӏ щимыӏэкӏэ шхын ефэни щыӏэ, кӏуэцӏ щимыӏэкӏэ алъхуэн пӏэн жиӏэри щыӏэ. Гурыӏуэгъуэ. Кӏуэ ар Алыхь Тэхьэлэ и нэгу зыгуэру къыщӏэбгъэхьэ хъуну? Ар къыбгурыӏуа? Етӏуанэр, етӏуанэ мыхьэнэр. Икӏи къэс Самадыр а кӏуэцӏ зимыӏэ жиӏэмкӏэ абы ипкъ иткӏэ зэпкърытхауэрэ. Ари Ибн Аббаси нэгъуэщӏхэми къабгъэдэкӏауэ жаӏэж. Мис а нетӏэ жытӏара? Зэлъэӏу жиӏэурэ, зэлъэӏу. Зыхуэгъазэу зэлъэӏу, зыбгъэдэувэу зэлъэӏу. Самадэ жиӏэу щытмэ, псалъэм и хьэтыркӏэ блыным кӏэрыувэу укӏэрытыныр, укъыкӏэрымыкӏыу укӏэрытыныр абы ухуэгъэзауэ. Блыным деж Самад щыщӏаш ахэр. Мис апхуэдэу Алыхь Тэхьэлэм зыхуэбгъэзэныр, уелъэӏуныр, ауэдэу зэрыщытым папщӏэ Самад фӏащащ. Тӏэйб, ара а тӏура нэхъ мысту къихьым мыбы. Акӏэ, лэм елид уэ лэм юлэд жиӏэ. А псалъэмкӏэ Алыхь Тэхьэлэм чыристэнхэмрэ Мыдрей мушрикхэмрэ жэуап яритуращ. Фэ къызэрыфщыхъум хуэдэкъым Алыхьыр зэрыщытыр жиӏэу. Алыхьыр икӏи къалъхуам, зыми къилъхуам, езыми зыри къилъхуам. Чристэнхэм сыт жаӏэ? Гӏисэр Алыхьым и къуэщ жаӏэ. Мушрикхэм сыт жаӏэ? Мэлэӏичхэр Алыхьым ипхъущ жаӏэ. Зэуэдэ хьэдэгъуэдахэ. Уэлэм екун лэху куфуэн ахьэд жиӏэр фощӏэ, абы ещхь зыри щыӏэкъым. Мы сурэр къехын щхьэусыгъуэ хуэхъуар зэхэфха. Мушрикхэр къеупщӏат Бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам. Тхьэр Дэгъэцӏыху жари. Къэдгъащӏэ а уи Тхьэ жыхуэпӏэр, Алыхьыр жыхуэпӏэр. Абы иужькӏэ къехащ, мис мыра Алыхьыр зиӏысыр. Дэ дызыхуейр иджы сурэм доплъри, дэндэ исбатыр, дэндэ нафи, дэндэ моду щыт зыжиӏэр, моду щыткъым зыжиӏэр дэндэ. Аллаху Ахьэд жери Алыхьыр зэрызакъуэр жиӏа, ар иӏэ. Аллаху Самад жери а зэрытӏуэтхам хуэдэу ари а бгъэдэлъхэм щыщ гуэр жиӏа. Акӏэ, лэм елид уэ лэм юлэд мыдэдежым иӏэкъым, а? Уэдэр иӏэкъым. Мыр икӏи ара, уэ лэм екун лэху куфуэн ахьэд, езым хуэди щыӏэкъым. Лъагъурэ, зым де иӏэщ, иӏэм дрейм де иӏэкъым. Мис ар зэгъусэу къызэрыкӏуэр Къурӏэным. Акӏэ, Къурӏэным и ӏыхьэ щанэ хъу сурэр жиӏа иджы Къурӏэным нэхъ ин дыдэу хэт, нэхъ пщӏэшхуэ зиӏэ аятыр къехь. Схуэдэрэ Аятул Курси жиӏэрэ. Ая жиӏэн сыт къикӏыр езы хьэрып? Нэщэнэ жиӏэрэ нтӏэ. Гуэрым и нэщэнэ. Езы кърагъэкӏыр аят жаӏэу щытмэ, псалъэ зыбжанэ зэхэту Къурӏэным щыщ зы ӏыхьэ жиӏэрэ. Аятул Курси щхьэ фӏаща-тӏэ. Курсийм топсэлъыхьрейрэ. Курсийр мы аятым фӏэкӏа нэгъуэщӏыпӏэ зыщӏыпӏэ дей къыщыхэхуакъым Къурӏэным. Курсийр мыбдеж закъуэращ. Аятыр Къурӏэным нэхъ ин дыдэу, щэщэрейр нэхъ пщӏэшхуэ иӏэу дэнэ дей къыздыхэщ. Зэхэфха хьэдис. Дотх ар Муслим и тхылъым итщ. Убай ибн Ка'б, Алыхь арэзы зыхуэхъуну, Бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам къеупщӏауэ щыта Къурӏэным сыт хуэдэ аятра нэхъ нэхъ ин дыдэр, нэхъ пщӏэшхуэ зиӏэр. Убай ибн Ка'б ӏэдэб, ӏэдэбагъ хэлъу сыт жриӏэжар? Алыхьымрэ абы и лӏыкӏуэмрэ нэхъ ящӏэ, жиӏа. Алыхьымрэ абы и лӏыкӏуэмрэ нэхъ ящӏэ ар зэрыщытыр. Ауэ Бегъымбарыр саллаллаху алейхи вассалам иджыри зэ къеупщӏыжа, тӏэу-щэ къеупщӏыжа. Схуэдэра жиӏэурэ. Арати, Убай ибн Ка'б Аятул Курсира жысӏащ. Аятул Курсира. Мис ар щыжиӏэм, щӏэныгъэм И хъейр Алыхьым уигъэлъагъу, жери къехъуэхъуат бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам. Убай ибн Кааб. Щӏэныгъэм и хъейр Алыхьым уигъэлъагъу, жери. Убай ибн Кааб Къурӏэныр нэхъыфӏ дыдэу зыщӏэхэм ящыща сэхьэбэхэм. Къурӏэным ехьэлӏауэ хьэдис куэд къеӏуэтэж абы. Аращи, Аят аль-Курсийр ауэдэу зэрыщытым хьэдису къыхощ. Хьэдисым къыхощ нэхъ ин дыдэу ар зэрыщытыр. Итӏанэ, нэгъуэщӏу уегупсысу щытмэ, ар ауэдэу щӏыщытыр Аллаху Теала и цӏэ лъапӏэхэмрэ и сыфэтхэмрэ нэгъэсауэ тепсэлъыхьам мы аят. Итӏанэ Алыхьым хуэмыфащэ бгъэдиха ӏуиха жыжьэ аят. Езы аятыр къапщтэу щытмэ, дауэ зэрыщӏидзэ? Аллаху ла илаха илля ху. Ла илаха илля Аллахь зэпкърытхар, а, щӏэжэ? Илля хуал хьэйюл къэйюм. Ара? Аль хьэйюл къэйюм дыхуейщ. Аль хьэйю жиӏэ щытмэ, гъащӏэ мыухыж зиӏэ журэ, сыт щыгъуи псэу. Аль къэйюмыр щэ? Аль къэйюмыр езыри щыӏэу нэгъуэщӏуи щызыгъэӏэ, жаӏэ щӏэныгъэлӏ. Езыри щыӏэу нэгъуэщӏуи щызыгъэӏэ. Модэ хьэдис зэхэфха, Аллахьым и цӏэ нэхъ ин дыдэмкӏэ елъэӏум зыхуейр къыхуищӏэнущ жиӏэу. Зэхэфха? Хуэдэра? Сыт фи гугъэ? Мис абы теухуауэ мис мыйтӏуращ жаӏа щӏэныгъэлӏхэм языныкъуэм. Аль-Хьэйюл Къэйюм жиӏэра Аллахь Тэхьэлам и цӏэ нэхъ ин дыдэу уелъэӏумэ къыщыпхуищӏэр. Мис абы аитӏумкӏэ уелъэӏуу щытын. Жэщым абдж, абджитӏ къащти, тӏыси лъыс жери модэ гугъу. Тӏысри, хуэӏыгъакъым, кӏэригъауэри икъутащ, жей къытеуэри. Мис ара Аллахь Тэхьэлам, Аллахь Тэхьэлэр щӏэмыжейр, жери. Ар жеятэмэ, уафэхэмрэ щӏылъэмрэ зэхэкъутэжынут, жери. Мис апхуэдэ хъыбар зэхэфхэжа ар хьэдисым Абдуллах ибн Сэлам жери а сахьабэм къиӏуэтэжа а къыздрихар япэм щыӏа тхылъ гуэрым кърихауэра Тэурэт, Инджил хуэдэхэм. Ауэдэхэм ехьэлӏауэ дэ сыт жытӏэ? Сыт жаӏэ? Ауэ пцӏы жытӏэ хъуну ди диным абы теухуауэ мыхъун гуэр хэмыту щытмэ, пцӏы жытӏэ. Атӏэ зэрыщыту къыдогъанэ. Дэ ди динми абы хъунукъым жиӏэу зыри къыщыкӏуакъым, ауэ абы жиӏам мыхъун гуэр хэлъу. Ауэ мы аятыр е мы сурэр абы щхьа къехауэ щыткъым. Аятыр Курсийр абы епха абы и щхьэусыгъуэ. Итӏанэ, жей жиӏэр къыщӏемызэгъыр сыт Аллахь Тэхьэлам жыпӏэу щытмэ, жейр ныкъусаныгъэ, ныкъусаныгъэ. Итӏанэ жейр Лӏэныгъэм и къуэш жаӏэ, нэгъуэщӏуи лӏэныгъэ цӏыкӏу жаӏэ. Лӏэныгъэ цӏыкӏу жейр. Ещхь сэ лӏэныгъэм цӏыхур жея иужькӏэ. Ар Аллахь Тэхьэлам къезэгъыну. Адэкӏэ, лэху ма фи ссамауати уа ма фи л-ард. Аллахь Тэхьэлам уафэхэми щӏылъэми щыӏэрейщ. Ей, езым ейуэ, къигъэщӏауэ, зэрыхуейуи зэригъакӏуэ. Мэн зэллэзи ешфэӏу индэ илля биӏизни. Абы и дей хэткӏи шэфаат зыщӏыфынур, езым хуит къимыщӏауэ. Хэт шэфаату увыфыну, езым хуит къимыщӏауэ. Шэфаат псалъэм сыт къикӏыр? Къызытекӏыжар зыр, зыр тӏу хъун жура, зэгъусэ хъун жура, шэфаат жиӏэм. Зэрызыр, зэпэмыбжыр. Уитр. Уэш-шэфӏи уэл-уэтри жиӏэ Къурӏэн. Шэфӏи тӏура. Тӏэу тӏу щӏыфӏащар. Щӏыфӏащар лъаӏуэр зыуэ щытати, тӏу хъуащ жера. Шэфаатыр зыгуэрым убгъэдыхьэу уелъэӏунраӏэ, зыгуэрым ехьэлӏауэ. Муэдэм кхъа мыр хуэщӏэ жыпӏэу уелъэӏунра. Япэм елъэӏур зыти, зыт елъэӏури, абы мыдрей гъусэ хуэхъуа. Тӏу хъури, тӏури зэуэ бгъэдыхьэ щыхъум, шэфаат жаӏэ абы ищӏар. Зэра къытекӏыжар а псалъэ. Гурыӏуэрэ? Ар шэфаатыр зиӏысыр. Нэгъуэщӏу кӏэщӏу щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ шэфаатыр нэгъуэщӏым ухуэлъэӏуэнра фӏы гуэркӏэ. Ауэ мыбдежым дей сыт шэфаатым къикӏыр? Мыбдежым дей къикӏыр муслъымэныр Алыхьым елъэӏунра, нэгъуэщӏ муслъымэнхэм я гуэныхь къахуигъэгъуну, гущӏэгъу къахуищӏыну. Ара мыбдежым дей шэфаатым къикӏыр. Ауэ ар Алыхьра зи ӏэмыщӏэ илъырикӏи, езым и хуитыныгъэ хэмылъу зымикӏи ауэдэу ищӏэну хуиткъым. Ар шэфаат Алыхь Тэхьэлам деж щыӏэн щхьэ езым хуит къищӏын хуей. Итӏанэ, а шэфаат зыхуащӏыну цӏыхуми къыхуарэзыуэ щытын хуейщ Алыхь Тэхьэлам. А шэфаат къызыхуащӏыну, зыхуащӏыну цӏыхуми къыхуарэзыуэ щытын хуей. А тӏур зэмыгъусэу хъуну. Къыхуарэзын папщӏэ Муслъымэну щытын хуей. Алыхьыр зи фӏэщ мыхъуам къыхуарэзынукъым. Ауэдэми ухуэлъаӏуэу идэнукъым Алыхь Тэхьэлам. Атӏэ модэ упщӏэ щыӏэ. Пегъымбар саллаллаху алейхи вассалам и адэкъуэш Абу Талиб теухуауэ шэфаату сыувынущ жиӏа. Ар муслъымэнтэкъым, ара? Атӏэ дауэ? Абдежым дей жыхьэнэмэм къригъэлыну е жыхьэнэмэм къыхигъэкӏыну ауэдэ шэфаатым жа зэрыхуэхъуну. Атӏэ тӏэкӏу нэхъ мащӏэу, нэхъ тынш хуищӏын къудейуэ, мис ауэдэ шэфаат жиӏэ ар зэрыхуэхъуну. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къеупщӏахэт. Езым и адэкъуэш Аль-Аббасыр къеупщӏат. Абу Талиб хуэдэу къыпхуэсакъыу къыпщхьэщыжу хуабжьу щыта. Абы теухуауэ уэ зыгуэркӏэ сэбэп ухуэхъуфыну, ухуэхъужыну жери лӏа иужькӏэ. Нтӏэ жиӏащ, сэр мыхъуатэмэ, сэр мыхъуатэмэ жэхьэнэмэм хуэдэу хэтынут жиӏащ. Сэ шэфаат сыхуэхъури, жэхьэнэмэ мафӏэр и лъэгум фӏэкӏа къыщӏэмыу, и лъэгум фӏэкӏа къыщӏэмыу, Мис апхуэдэу хэтынуращ, жиӏащ. Хуэлъэӏуати, иужькӏэ къыхуимыдэжауэ хуэлъэӏуэныр. Къыратэ, Я'лэму ма бэйнэ айдихим уэ ма хъэлфэхум. Абы къикӏыр Аллахь Тэхьэлэм блэкӏари къэкӏуэнури ещӏ, абы зырикӏи щыгъэпщкӏуакъым, журэ. Ат, Уэсиа курсийху ссэмауати уэл-ӏэрд. Абы и шэнтыр, а курсийр, курсийм уафэхэри щӏылъэри къызэщӏиубыдащ. Уафэхэри щӏылъэри къызэщӏиубыдащ. Лӏо курсийм къикӏыр. Курсийм хэти арш дыдэра жаӏа. Курсийри аршри тӏури зы жызыӏа щыӏэ. Хэти сыт жаӏа нэгъуэщӏ? Аллахь Тэхьэлэм лъакъуитӏыр зытригъэувэ щӏыпӏэ жаӏа. Мыра? Ауэдизкӏэ инщ ари, уафэхэри щӏылъэри къызэщӏеубыдэр. Кӏуэцӏым йохуэ. Дэ Аллахьым и сыфэтхэм теухуауэ тыншт жытӏа ди ӏуэхур. Ди нэгу зыри щӏэдгъэхьэкъым, зыми едгъэщхьым, зыми хуэдгъадэкъым, езым къызэрезэгъым хуэдэу щытщ жыдори дыблокӏ. Аращи, ар дауэ ауэдэу зэрыжыпӏэнур щӏыжиӏэн щыӏэкъым. Ар дэракъым жызыӏэр, езы Алыхьым жиӏамэ, бегъымбарым ауэдэу щыт жиӏауэ щытмэ, уэ щыткъым, жыпӏэну ухуитыжкъым. Уэла яӏудуху хьифзухума. Ай тӏум яхъумэныр къытехьэлъэкъым, жи абы. Ай тӏур сыт? Уафэхэмрэ щӏылъэмрэ. Къытехьэлъэ. Абы щытмэ, и къару нэгъэса, хузэфӏэкӏыр нэгъэса. Модрей журтхэм зэрыжаӏам ещхьу, щэбэт махуэм зигъэпсэхужащ, зэрыжаӏам хуэдэу. Къигъащӏэри, щэбэт махуэм зигъэпсэхужа, ар хьэдэгъуэдахэ Алыхь Тэхьэлэм хужыпӏэну. Зыгъэпсэхужыр езэшара. Уэхуэ аль-Алийю аль-Азим. Аль-Алий ар зыми хуэмыдэжу лъагэ, жиӏэура. Зыми хуэмыдэжу лъагэ. Къигъэщӏа псоми ящхьэщыт я нэхъ лъагэу. Аль-Азимыр-щэ? Адыгэбзэкӏэ дауикӏи къезэгъ псори пхужаӏэм абы къикӏ дыдэр. Ауэ ин, егъэлеяуэ ин, нэгъэсауэ ин жиӏэу ара зэрызэпкърыпхынур. Итӏанэ цӏыхухэм, цӏыхухэми, мэлэӏичхэми ягъэин, ягъэлъагэ. Мис апхуэдэуи зэпкърах. Кӏэщӏу зэпкърытхауэра дэ? Мы щӏэныгъэлӏхэм зэпкърахыну тӏыса иужькӏэ, уи щхьэфэцым зригъэӏэтыр зэрызэпкърах. Мис ар ауэдизыр къэзыубыд аятыр Къурӏэным нэхъ аят нэхъ ин дыдэу щӏыщытыр итӏанэ къыбгуроӏуэ, ауэдизыр къыщиубыдкӏэ. Къыбгуроӏуэ. Мис ауэдизыр къыщиубыдкӏэ Къурӏэным ар нэхъ ин дыдэу зэрыщытыр гурыӏуэгъуэщ. Иджы сыт дызыхуейр мы дызэджэм ехьэлӏауэ? Нэфирэ исбатымрэ дыхуей. Дэнэ дей нэфир, дэнэ дей исбат? Ар уэ къыпхухэхыжыну. Дэнэ дей модэу Алыхьыр щытщ, модэу щыт, модэу щытщ, модэу щыт, журэ къокӏуэ. Ара зэрызэхэтыр Аятул Курсийр. Жиӏэ сыт щӏэныгъэлӏым? Мис абы щхьэкӏэ жи. Ауэдизыр къызэриубыдым папщӏэ. Жэщым аятым хэт къеджами, нэху щыхукӏэ ар къэзыхъумэн къыбгъэдэтщ. Шейтӏанри къыбгъэдыхьэ. Шейтӏанри къыбгъэдыхьэ. Ащ да. Сэ жытӏаӏым ар. Дэхуэжыну ар. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Алыхьым и щӏэныгъэр щыщу зыми зыри ищӏэкъым, езым къаригъэщӏам къыщынэмыщӏар. Мис мыращ жиӏэу къажриӏам, къаригъэщӏам къищынэмыщӏа, нэгъуэщӏым зыми зыри ищӏэкъым. Тӏэйб. Нэху щыхукӏэ къэзыхъумэ къыбгъэдэт, шейтӏаныр къыбгъэдэмыхь. Ар дауи щӏэныгъэлӏым и щхьэм кърихакъым, атӏэ хьэдисым къыхихыжауэ аращ. Сыт хуэдэ хьэдис? Абу Хурейрэ и хьэдисрэ. Пегъэмбар саллаллаху алейхи вассаламым къыжриӏат, а хъыбарыр фощӏэ, уи гъуэлъыпӏэм укӏуэлӏэжмэ, Аят аль-Курси къеджэ, жери. Укъеджэу щытмэ, Алыхьым и дей къикӏауэ хъумакӏуэу къыбгъэдэтыну, шейтӏанри къыбгъэдыхьэну нэху щыхукӏэ, жери. Шейтӏан, жери къыхохэ псалъэ. Шо шейтӏаныр зиӏысыр? Шейтӏаныр езыр шатӏанэ псалъэм къытекӏыжар шэ. Шатӏанэ. Шатӏанэ жиӏэмэ, пэжыжьэ жиӏэра. Сыт ар зыпэжыжьэ? Аллахьым и рахьмэтым пэжыжьэ. Аллахьым и гущӏэгъум пэжыжьэ. Ар шатӏанэм къапщтэ. Шатӏэ ешитӏу а псалъэм къытекӏыжащ жызыӏи щыӏэ. Абы къикӏыр ткӏий, быдэ, бзаджэ жиӏэм апхуэдэу. Итӏанэ шейтӏаныр мыращ жаӏэмкӏэ щӏэныгъэлӏхэм сыткӏэ шейтӏаныр ар жыну щрет, ар цӏыхуу щрет, щыкӏауэ Езыгъэлей бзаджэ дэтхэнэми шейтӏанкӏэ йоджэ. Угура? Куэд ахэмрэ? Толистха. Сыт жыпӏа? Мис ара нэхъ тригъакӏуэр, а лъакъуэр тригъэувэ. Дапщэ тха? Айдуа тха? Жеяхьэри къэушыжа зи гугъэ занщӏэу. Пытщэн адэкӏэ. Иджыри зы аят Къурӏэным щыщу къехь. هو الأول والآخر والظاهر والباطن فيه هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم تفوز هذه المعاصرة حركة بسجة هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم Мы аятыр езы бегъымбар дыдэм саллаллаху алейхи вассалам зэпкърихыжащ, дэ зыри хэтщӏыхьыжын дыхуэмейуэ. Езы бегъымбар дыдэм саллаллаху алейхи вассалам зэпкърихыжа а псалъэхэр. Ар зыхэтыр Аль-Хьэдид, Аль-Хьэдид сурэм хэт. Дауэ зэпкърихыжа? Жэщым нэмэз щищӏкӏэ жиӏэу щыта ар бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Сытыт жиӏэр? Я Аллахь, уэ уӏэуэлщ, жиӏэт. Я Аллахь, уэ уӏэуэлщ, уэ уи япэкӏэ зыри щыӏэкъым. Я Аллахь, уэ уӏахирщ, уэ уи ужькӏэ зыри щыӏэкъым, жиӏэт. Уэ узахирщ, уэ уи щхьэкӏэ зыри щыӏэкъым. Уэ узахир, уэ уи щхьэм зыри щыӏэкъым. Уэ убатин, уэр нэхъ гъунэгъу зыри щыӏэкъым. Мис абы нэхъыбэ дыхуейкъым зырикӏи. Аллахьыр Псом япэ итщ, абы ипэ зыри къэхъуа. Псори яужь итщ. Псори кӏуэдыжу ар къэнэнущ. Е кӏуэдыжу нэгу къыщӏэбгъэхьу щытмэ, хуэбгъэфащэмэ, ар къэнэну а зыр. Псом ящхь абы и щхьэж зыри щыӏэ. Псом нэхъ гъунэгъу, абы нэхъ гъунэгъу зыри щыӏэ. Пэгъунэгъу. Мис а гъунэгъугъэм ехьэлӏауэ аль-батин жиӏэ псалъэрэ. Ар щӏэныгъэлӏ Шейхъ Алих Шейхъ жыхуэсам тӏэкӏу ухуэсакъын хуей жаӏэ аль-батин псалъэм. Щызэпкърыпхым и дей. Икӏи кууэ ущӏыхыхьэн щыӏэкъым абы и мыхьэнэм. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏар жиӏэу утыншащ. Ар щӏыжиӏэр мис а суфийхэм ящыщ щыӏэ. Мис а мыхьэнэр пхэнжу къагурыӏуауэ, а гъунэгъу жыхуиӏэр, Аллахьыр гъунэгъу жыхуиӏэр пхэнжу къагурыӏуауэ. Уеблэмэ, щӏыпӏэ хэту, е цӏыхум хэту, мис ауэдэу я нэгу къыщӏагъэхьу, Аллахьри цӏыхури мис ауэдэу зэхэту, мис ауэдэ мыхьэнэ иратауэ, абы нагъэсыпар, абы ухуэсакъын егъэлеяуэ. Ар къикӏкъым абы. Уэ бикулли шейин алим, жеӏэ аят. Ар абы и щӏэныгъэр сыт иӏысми нос, иӏысми абы хещӏыкӏ. Ар блэкӏауэ щрет, иджысту къэхъуу щрет, къэкӏуэну щрет. Мис мы аятымкӏэ, мис иджысту мы пычыгъуэмкӏэ философхэм ящыщ Аллахь Тэхьэлам ищӏэр ӏуэху цӏыкӏухэр, махуэ къэс хъухэр ищӏэ. Атӏэ ӏуэхушхуэхэра ищӏэр, жызыӏа щыӏэ. Ауэ мис мыбы аятым занщӏэу ахэм йопсалъэ. Аллахьым сыт иӏысыр ещӏэ, сыт иӏысми къеубыд ӏуэху цӏыкӏури ӏуэху инри. Дэ и щӏэныгъэр нос, ещӏэ. Дэнэ? Аль-Къадария, а сектэм жаӏэ Аллахь Тэхьэлам ищӏэр щищӏэр къэхъуа иужькӏэщ, жаӏэ. Мис ар жызыӏахэми я йопсалъэ мы аят. Псори ещӏэ, псоми къеубыд блэкӏари. Иджысту къэхъури къэхъунури икӏи къэмыхъуари къэхъуатэм зэрыхъунури. Адэкӏэ, зы аят къехь иджыри. Уэтэуэккэл алал хьэйи ллэзи ла ямут. Аль-Фуркъан сурэм хущӏрэ и аят. Щыгугъ, жи, псэууэ мылӏэм, псэууэ мылӏэм щыгугъ. Иджы псэу, псэу сыт хуэдэ псалъэра? Зэпкърытхаӏэ, аль-хьэйю жиӏэрэ? Ар зэпкърытха. Щыгугъыныр сыт хьэрыпкӏэ дауэ зэрыжаӏэр? Тэуэккул жиӏэрэ? Сыт абы къикӏыр? Къикӏыр гукӏэ Алыхьым ущыгугъынра? Гукӏэ Алыхьым ущыгугъыу пщӏэ къыбжиӏари пщӏэнра? Тӏури зэгъус. Гукӏэ Алыхьым ущыгугъыу пщӏэ къыбжиӏари пщӏэнра? Алыхьым сыщогугъ жыпӏэу ущыс хъунукъым, жиӏэурэ. Дэ пщӏэ къыбжиӏари и гъусэу. Итӏанэ ущыгугъащ. Лӏо жиӏэ щӏэныгъэлӏым. Тэуэккулыр жи, гум илъ гьибадэтхэм щыщ. Гукӏэ блэжь гьибадэтхэм щыщ. Гум илъ гьибадэтхэр тӏууэ ягуэш-тӏэ. Зыр бзэгукӏэ къапсэлъ жаӏэ, адрейр бзэгукӏэ жамыӏэ. Мис мыр тэуэккулыр бзэгукӏэ жаӏэхэм щыщ. Гум илъу бзэгумкӏи жаӏэхэм щыщ. Лӏо жыпӏэр? Алыхьым сыщогугъ жыпӏа, Алыхьым сыщогугъ жыбоӏэ. Ей, Алыхь, сыпщогугъ жыбоӏэ. Мыдрей гум илъу къамыпсэлъыр-щэ? Ари куэд мэхъу. Псалъэм мыхьэнэркӏэ Алыхьыр зэрыплъагъу, фӏыуэ зэрыплъагъу. Ар жыпӏэ, тӏэ уи гум илъурэ. Дэ зы упщӏэ ирата мы щӏэныгъэлӏми. Алыхьым сыщогугъ, итӏанэ мауэдэм сыщогугъ жыпӏэнур. Итӏанэ мауэдэ цӏыхум сыщогугъ. Хъуну ауэдэ? Хъунуӏэ? Жиӏэ сыт хъуну жызыӏаи щыӏэщ, мыхъун жызыӏаи щыӏэщ. Ауэ хъунукъым жызыӏар нэхъыбэщ. Хъунукъым ар жыпӏэр жызыӏар нэхъыбэщ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, щыгугъыныр Алыхьра зыхуэфащэр. Нэгъуэщӏым ущыгугъыныр хуэфащэкъым. Алыхьра зей. Алыхьым сыщогугъ, итӏанэ уэ сыпщогугъ. Жаӏэу щытмэ, мыдрейми щыгугъа мэхъу. Итӏанэ адыгэхэм ар щыжаӏэм и дей Алыхьыр ауэ сытми жаӏэ хуэдэу, Алыхьыр сытми пагъэувэ мыхъуам мыдрейра зыщыгугъыр, зыжраӏэрэ. Ара къагъэкӏыр. Атӏэрэ Алыхьым сыщогугъ, итӏанэ уэ сыпщогугъ, жари тракъузэ хуабжьу. Ар нэхъ ӏей жыпӏащ. Ауэ нэгъуэщӏ щӏэныгъэлӏ гупым жаӏар ягъэ кӏынукъым ар жыпӏэми. Алыхьым сыщогугъ, итӏанэ уэ сыпщогугъ. Абы щытмэ ар цӏыхум щыжиӏэм и дей Алыхьым зэрыщыгугъ дыдэм хуэдэу, а и гум илъым хуэдэу хуилъра? Атӏэ уэри ӏуэхум зыгуэр къыхэплъхьэну, уи ӏуэху къыхэплъхьэну сыхуейщ жыпӏэу мис ауэдэу зыхуэбгъазэра, пхуэщӏэр къыхэлъхьэ жиӏэура? Ауэдиз илъкъым жаӏэ. Ауэ цӏыхум и гум илъым елъытащ аурикӏэ. Цӏыхум и гум илъым елъыта. Тӏэкӏу хуэсакъын хуейщ. Мис нетӏэ зэрыжысӏам ещхьу щытмэ хъунукъым, дауикӏэ. Алыхьым сыщогугъ, итӏанэ уэ сыпщогугъ жыпӏэу, ауэ Алыхьыр зыщӏыпӏи щыпымыту, ауэ сытми бзэгу къудейкӏэ жыпӏауэ. Итӏанэ мыри модэ упщӏи иратым. Модэ жызыӏэ щыӏэщ. Я Алыхь, хэт и лей къыстехуауэ щытми, уэ сыпщогугъ, уэ къыпхузогъанэ. Ухуеймэ хуэгъэгъу, а? Ухуеймэ тезыр телъхьэ. Ауэ сэри псапэм сыхомын, жиӏэу. Мис ауэдэу жызыӏэ щыӏэщ. Я Алыхь, хэт и лей къыстехуами, хэт зыгуэр къызищӏауми, ухуеймэ хуэгъэгъу, ухуеймэ тезыр телъхьэ, гӏэзаб егъэшэч, ауэ сэри псапэм сыхомыныж, жи. Мыбы жиӏэр сыт? Цӏыхум лей къытехуа иужьи, псом нэхъыфӏ дыдэр игъэгъуныращ, хуигъэгъуныращ къезыщӏам. Къурӏэнми Алыхь Тэхьэлам зэрыжиӏэу, зыгъэгъуам, ӏуэхуфӏ зыщӏам и псапэр Алыхьым къыхуонэ, жи. Зыгъэгъуам, ӏуэхуфӏ зыщӏам и псапэр Алыхьым къыхуонэ. Богъанэ, къемэт махуэм къыхуогъанэ уи ӏуэху. Аращи, ар нэхъыфӏщ. Итӏанэ лей гуэр къыптехуа иужькӏэ лей щыӏэ, хьэкъитӏ занщӏэу хэт лейм. Хьэкъитӏ занщӏэу хэт. Зыр уэ уи хьэкъыу, цӏыхум и хьэкъ, адрейр Алыхьым и хьэкъыу, уэ бгъэгъуну ухуимытыхыу, уи ӏуэху хэмылъу. Мис ауэдэм и дей уэ уэхьэлӏам теухуауэ хузогъэгъу жыпӏэну ухуит. Ауэ Алыхьым и хьэкъым теухуауэ Алыхьым хуэпсэлъам нэгъуэщӏауэ щытмэ, а лей къозыхар, абы и ӏуэху хэлъым уэ. Ауэ хуэлъаӏуэ хъуну Алыхь къыхуэгъэгъу жыпӏэу. Ауэ къыхуэгъэгъу жыпӏэу щэщэрэ унафэ пщӏыуэ е уэ жыпӏэмэ къыхуэгъуауэ ауэдэу щыткъым ар. Итӏанэ абдежым деж зым гу лъытапхъэщ щӏэныгъэлӏ. Пейгъэмбарым саллаллаху таала алейхи уэсэлэм и псалъэ щыӏэ къуэшым и лей мылъку ехьэлӏауэ е щӏыхь ехьэлӏауэ зытелъым, гуэрым зытелъым, нобэ ар хьэлэл зыхурегъэщӏыж, нобэ ар хьэлэл зыхурегъэщӏыж, махуэу дыщи дыжьыни щыщымыӏэ махуэ къэмыс ипэкӏэ. Дыщи дыжьыни къыщемыкӏуэкӏ махуэр къэмыс ипэ. Лӏо жиӏэ, ани зыгуэрым и мылъку теухуауэ зыгуэр телъ, е и щӏыхь теухуауэ хуэпсэлъа зыгуэр. Ауэдэ щыӏэу щытмэ, нобэ хьэлэл зыхуегъэщӏыж, жиӏэ. Къысхуэгъэгъу, жеӏэ. Унафэ ещӏ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уэсэлэм. Зыхурегъэщӏыж, жиӏэ. Мис ар тхэлъын хуейщ. Дэтхэнэ зыми. Ана къысхуэгъэгъу, жепӏэну, къуэш. Зыгуэркӏэ зыгуэр пӏэщӏэкӏауэ щытмэ, лей епхауэ щытмэ, мис ар зыхуебгъэгъэгъуныр. Ауэ езым бгъэдыхьэу жепӏэну, я. Мис абы теухуауэ Ибн Теймия щӏэныгъэлӏышхуэм хуейкъым жриӏэн жиӏа. Бгъэдыхьэу зыжриӏэн щыӏэ. Жепӏэу щытмэ, жриӏэмэ, ӏуэхур нэхъри зэӏыщӏа хъункӏэ хъунущ. Жриӏэу щытмэ, модрейм имыщӏу, зэрыхуэпсэлъар нэгъуэщӏар имыщӏу жриӏэу щытмэ, нэхъ ӏеижу зэӏищӏэнкӏэ хъун ӏуэхур. Мис абы къыхэкӏыу ӏэмал имыӏэу щыткъым жриӏэн. Аращ Тхьэм жиӏэмэ. Хьэуэ, къысхуэгъэгъу мыуэдэу уэ уи хьэкъ теухуауэ зыгуэр сӏэщӏэкӏауэ къысщохъу хуэдэу сэ. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Аращ а Ибн Теймие и псалъэмкӏэ къикӏыр. Е щхьэусыгъуэр жумыӏэу зыхубогъазэри, сыт жыпӏар, нэгъуэщӏар, пщӏар умыщӏу жумыӏэу, дэ къысхуэгъэгъу, къысхуэбгъэгъуну жыбори, зыхубогъэгъу. Ар пхэлъыну, ар уи зэхуакум дэ уесу щытмэ, абы зебгъасэмэ, лъагъуныгъэ, муслъымэнхэр зэрыӏыгъыныгъэ жыхуиӏэм ухуэзышэри ара. Лей къозыхам муслъымэну лӏэмэ хузогъэгъу, джаур лӏэмэ хуэзгъэгъукъым. Мис апхуэдиз зэбгъэзэхуэн хуейуэ абы. Ауэ уеблэмэ Алыхьым муслъымэну игъалӏэ жыпӏэн хуейра? Апхуэдэм мыстымыщӏэ. Мис щыӏэщ крепость муслъымэн щыдыгъа бегъымбар муслъымэн зыжагъуэ щыӏэхэр. Дэ. Зи ар цӏыхум елъыта, зыхуэбгъэзэным елъыта, дэтхэнэ зыри зэхуэдэкъым. Къызыгурыӏуэн щыӏэ, къызыгурымыӏуэн щыӏэ, мис ар уэ зэбгъэзэхуэжын хуейуэра. Итӏанэ мыдрей мыст и ӏуэху зесхуэным иджыпсту мыдэр къемэт махуэм унафэ хуэсщӏыжынщ къэзыпсэлъ куэд щыӏэ, ныбжьыуи, фызуи, зыгуэруи. И абдеи ар къыхуигъэгъуу щытмэ, абы и псапэр Алыхьым дей щыӏэу, ари абы ещхь хъу, ар... Ари аращ, зыри ар хуигъэгъуну и уаджибым, и къалэн. Ауэ нэхъыфӏщ, хуэбгъэгъумэ, нэхъ уи псапэ нэхъ ирикъуауэ Алыхьым къуитыжынщ жыпӏэнура. Цӏыхум тобэ къихьыжу А къезыха лей къезыхами. Цӏыхур цӏыху, цӏыхур дауэдэу щымытами, цӏыхуу къонэри. Зыгуэрым лей къыщрихами дей, зыгуэр ирищӏэжыну, нэгъуэщӏыну, мис ауэдэу къонэ. И нэрэ цӏыхуфӏ хъуауэ щытми. Ауэ нэхъыфӏыр игъэгъунра, мис ар абы зегъэсэнра. Итӏанэ чристэнхэм я зы лъэныкъуэмкӏэ къеуэм адреймкӏэ адрейри хуэгъази къегъауэ. Ауэдэ хэткъым дэ ди диным. Дэ ди диным лей къыптехуауэ щытмэ, къызэрыптехуам хуэдизкӏэ тепщӏэжыну ухуитщ. Ауэ бгъэгъумэ нэхъыфӏщ. Ара. Ауэ лейр, лейри ӏэджэу щхьэщедз ар абы дыщынэсакӏэ. Лейр ӏэпкълъэпкъкӏэ пэж дыдэу удын, удыну, е лъы гъэжэну. Мис апхуэдэхэм щынэсам и дей цӏыху япэ къэс дэтхэнэ зырикӏи езыр кӏуэуэ къытехуам хуэдэ лей ирихыжыну хуиткъым. Абы теухуауэ къады щыӏэ, абы теухуауэ унафэщӏ щыӏэ. Ауэдэ щыӏэмэ, бгъэдэплъхьэн ӏуэхури зэхигъэкӏын. Ауэдэ щымыӏэу щытмэ, къыпхуэнэжыр зыхуэбгъэшэчынра. Ауэдэ ӏуэхушхуэхэм ехьэлӏауэ. Абы теухуауэ зэтемыхуэныгъэ щыӏэххэкъым щӏэныгъэлӏхэм я зэхуаку. Мис а ӏуэхушхуэу щытхэр, а удын зыхэлъ, а лъыгъажэ зыхэлъхэр цӏыху къызэрыгуэкӏхэм я щхьэ унафэ ищӏыжыну зэрыхуимытымкӏэ. Абы щытмэ, цӏыхум езым лей къытехуа иужькӏэ силъ сщӏэжыну жиӏэу щытмэ, лей зрихьэжыну нэхъ, нэхъ, нэхъыбэ ирищӏэжынкӏэ хъуну. Ара къады щӏыщыӏэжри, унафэщӏ щӏыщыӏэжри. Ара, Тхьэм жиӏэмэ.